Shalom. Hupangido hami dohot hormat tuhita sudi. Asa denggamma tapakke masker tai saleleng madohoti permingguanon. Hamudongan sahapor siaun di bagasan Yesus Kristus. Ta arahomma rohata tu debata. Naung papatarhon holong nai tuhita. Saipatimbul madirim ale debata tu atas di langit, hamuliaonmu tu sadok tanoon. Tapuji maibana di bagasan lasni roha, tapangiar ma suarata mamuji goarna, martangiang mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Mari dihitasan bukit di nomor 565 ayat 1 tolu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tordi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Saya pabotohonom mudo tuau dalan hangoluan. Gok dolas ni roha di adopan ni bohim, akka hasudungan ni roha di siamumu
saleleng ni lelengna, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, namadok mauleate dohami tuho, ala dipapatarho doho tuak kasipelebegu, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya asiroham, saya payam madihami rodi piniparnami barita nauli, jala pararat mai tu salhut bangso, asa besar sodang ni hasanga pomi, dohot dia kana hudul di halohulomon, dohot na nilinggoman ni hamatean, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihitasian buku de nomor 20 lalu ayat sada dohot onom. Tatangihon ma patik ni debata di minggu tasadarion, ima patik paupaton doh lapatanna. Patik paupaton, ingot tamu ma pabadiahon ari minggui, dinaonomari ma ulahamu nasa siulomu, alai anggoari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe namangebati hutam. Ai dinaonomari do di toppa debata, langit dohok tano, dohok laut, dohok nasaisina, dungi maradiat doibana di hari papituhoni. Di bahenido ubahena di pasu-pasu di bata Jehovah ari paradianan nai jala di parbadiai. Dia dolapatan ni ikut dihabiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di bana. Asa unang tois rohatta diajar nasian hatani di bata. Ikon badiado rohatta jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon. Atong rak mangidogogo mahita sia Tuhan debata lahu mangulahon nahubar tu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahubar tu patik mi. Amin. Mari dihitasian buku de nomor 600 ayat sada dohot 2.
Marbilang-bilang di hadapan di Tuhan di bona tahun 2022. Nuaing nungatol hasita tu tahun 2022 on. Ala di bagasan serep ni roha, taauhon maholong dohot haburjuon ni Tuhan itu hita di tahun nasalpu. Di tongani keluarga, ulaon, pakobasion di tongani huria HKBP Cipayung Cilangkap, Resort Cipayung Cilangkap. Mauliate madituhani nama masu-masuhami makobasi ulaon di tongani keluarga masyarakat dohot di huriana. Ta adopi do ragam nyakana masa parukilon sitaonon doho aka pangujunan terlumobi ma panosak ni sorimago pandemi COVID-10 sion. Sipata songos si Jeremia ido hita alani dok-dok ni sitaonon dohot parukilon. Hirana sotolap bigugo mangula si ulaon. Alai ditongan yakana masai diurup itu hatta do hita. Batahi do tukok naido mga pulih hita. Alani di bagasan pos niroha dohonot tama. Ebenezer, rasira sa nuaing diurupi Tuhani do hita. Di bagasan panugunugon ni Tuhan sa tabolon 2021. Di patau tuhatta do hita mamolus dohot makubasi ari-arita di holak-kolang ni hinajorbut ni pandemi COVID-10 siyaon. Maningot sa luhut nai, tamado hati dakonota songon nidok ni pasakameli, puji ma Jahoba aletotiku, jala unang tunghalupahod dengan ibasana sudena. Dinataingot akka dengan basa ni Jahoba, di bagasan serep ni roha, tamado hita mangokku hagaleon, dohot akka pangalosiota di adopanna. Itu nga hamanian hita jolma ubahe pola di parhamaul Tuhani hita. Aitu dos hosa sa bingdong olutta, songon halilu nama molus do akka ari-arita. Hape godang do ari-ari ningolutta na marsalpuan, so mangulu di bagasan lomo ni rohana. Dinataula akka ulota si ganupari, ditongani keluarga, masyarakat, doh di huria, tagamod do manotong hita mangulahuni, marhite-hite goar ni Tuhan Yesus, jaladang mardongan ungut-ungut. Hape di do di hatana,
nasa siulaon, manang dihata, manang di pabahenan, sa luhut nai marhite-hite goar ni Tuhan Yesus. Huhu madok mauliate dudui bata, marhite-hite ibana. Di bagasan uduk ni roha, tamado o kuhonotta, gudang doha galiotta, nang pat, nang mata, nang pamangan, luhu marsala doha pe. Alani i tapangido ma asa marpamuati rohani Tuhan itu hita. Atong di bona ni tahun 2022 patuk mata halason dengan bahasa ni debata ai di patau do pahita lahu madalani tahun 2022 taingot matutu hatani debata na madok musat beaka dolok jalah mutal akarobean alai anggo parasi ni rohaku naso tu pamusat sian ho jalapadan ni hadameokku naso tu pahumordit ninna Jahoba si asihiho. Mari dihita sian buku de nomor 63 ayat 3-5. Tatopoti madosata diadopan di debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala amanami. Hujau hami do guar munda badiai. Ala na tergogot hami marningot dosa nami. Saya asini rohama nida hamion. Ale amang asi maroham di hami. O Tuhan Yesus Kristus, anak di debata, nagabejol maalani hami, namate jalana hehesyen namate, namanaik tu banwagijang doho mangodihon hami. Asi maroham di hami, saya patotong ma di hami, roha hamuliateot tuho. O Yesus Kristus, asi roham di hami.
Otot di parbadia, pangapul ni na marsak roha, pamaluma saluhut na bernit, binahan ni dosa nami. Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asin ni roha, sainang tulak hami. Oto di berbadia, asi maroham di hami. Saya tangihon mahami, ho ale debata, ama anak doh todi parbadia. Amen. Tabigi mahata baga-baga taringot tu hasesan di dosa. Roh mahamutuau asa mangolu todimuna ninna Tuhan Jehova. Tung sura rarado samuna songon abit bunga dadap. Botardo bahenokku songon intak. Nang perara songon abit hasuba. Gabe songon hapas domuse. Hasangapom ma di debata na digijang. Amin. Mari dihitasan buku de nomor 74 ayat 1 dan 3. Hatani debata turupuk di hari mingguon imana tersurat di sada Korin 10 tolu mamukasian ayat sada sahat tutolu tajahama margati soring. Tung surahu hatahon akka parhatan ni jolma nang suru-suru ape anggo sorok parholong ni roha au nang songon hangsa doahu nama kulik-kuling jala songon ogung nama ruolol. Jala tungsura panurira ngondiau, gabe huboto hasimon sesedena lo disadok parpinotoan. Jala tungsura parhaporseao situtuau, pola tarpausa tau dulu. Doson na soada maau, angko so parholong ni roha au. Jala tungsura hubasa-basahon salhut artaku,
Jalahu pasahat dagiku asa ditutung, tung na somarguna doi diau, anggo soparholong ni roha au. Ima sahatna, martua doakan atu mangihon hatani debata, jala na peopsa. Amin. Mari dihitasan buku de nomor 124 ayat 1-3. Tahati dakon maha taha persiautai, songon nahi nati dakon di dongatta saha persiaun di sadok portibion, rap mahi tamadok. Au persea di debata Jehovah, ido ama pergugu na suatu dosan, na tuma palangit doh tano. Au persea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon si Maria, nagabe-gabea siatot di parbadia adorang suabubuan. Ido tuata na tumau na bernit di panguhuman ni silatus, na mati terpajal doi bana di hau pinarsilang, na tua tubo norutorung, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun di debata Jehovah, amanai pergogo na suatu dosani, di simai bana pai mamulak sogot tu tanaon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di tod di perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan abadia, do dihasisan di dosa, do dihatai nama dok, mulak mangolu sogot daging ni halak nang mate, do dihangoluan na suara sudah. Amin. Dikting Minggu 30 Januari 2022. Di pabotohon tusude ruas ni huria saleleng masa pandemi COVID-19 sia dikting dang pola di jahon saluhuna. Naparjolo kuota hudulan ni ruas. Di pabotohon tusude ruas mamukasian Minggu tanggal sia Januari 2022 kuota hudulan ni ruas gabi 75% sian kapasitas bangku gereja saleleng pandemi COVID-19 sia di level sada. Napaduahon namoding. Nunga marujungolu amang harjon si hobing na hinabaluhon ni Inang Maria Derlina Boru Damanik umur 43 tahun, 4 bulan, 3 minggu saari. Tubuh di Jumaraba 25 Agustus 1970 lalu. Ima di hari Minggu tanggal 16 Januari 2022 pukul 10 WIB di Rumah Sakit Harapan Bunda. Alamat Jalan Raya Sentek Gang Pule, RT 14, RW 10 nomor 40 sia Ciracas Sektor Walu. Jalanunga ditanom na di hari Selasa 10 Januari 2022 di Huta Jumaraba Sidik Kalang Dairi Sumatera Utara naniuluhon ni Huria GKPI Jumaraba. Napatuluhon tikting naing marbagas tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbagason ima
Weber Padapotan Sihobing, ruas ni HKBP Cipayung Cilangkap, anak ni Amata, Murio Sihobing, Tubu ni Inata, Melva Borusimajutak, Sian Huta, Jalan Botin, Kecamatan Cipayung, Jakarta Timur, Sektor Opat. Dohot Oroana, Putri Kartika Boru Sinurat, Boru Niamata, Mariden Sinurat, Tubuni Inata, Tiopan Tince Boru Samosir, ruas ni HKBP Cipayung Cilangkap, Resort Cipayung Cilangkap, Sian Huta, Jalan Kapling Sada nomor 30 Cipayung, Jakarta Timur, Sektor 2. Ima di hari Sabtu tanggal 5 Februari 2022 pukul siawib di Gereja HKBP Cipayung Cilangkap, Resort Cipayung Cilangkap. Opat parmingguon ucapan syukur bona tahun huria. Di hari Minggu sadarion tanggal 30 Januari 2022 di parmingguon pukul siawib di Patupa Huriata do parmingguon ucapan syukur bona tahun HKBP Cipayung Cilangkap Laos launching orientasi pelayanan HKBP tahun 2022 ima tahun kesehatian. Napalimahon periodisasi seksi. Hobar tu aturan peraturan HKBP tahun 2002 dung amandemen patoluhon Hupa botohon hamima tusude ketua dewan asa dipatupama periodisasi kepengurusan di seksi jala dipatupama rapot lahoma milit pengurus seksi tu periode tahun 2022 saha tu 2024. Hupangidu hamima asa dipatupa rapot pemilihan di pengurus seksi ima di persitongaan ni bulan Februari 2022. Naponopon rapot huria. Di hari Sabtu tanggal 5 Februari 2022 pukul 14 WIB di Patupa Huriata do rapot huria laho manotopon rencana program kerja dohot anggaran huria tahun 2022 gabe program kerja dohot anggaran huria tahun 2022. Alani hupangi dohami matu sude parhalado dohot ruas utusan sektor tolu halak per sektor laho madohoti rapote. Napapituhon subangan ilumanetek. Di hari Minggu sadarion di sude parmingguon di Patupa Huriata do papunguhon subangan sikat ni ilumanetek tu keluarga Nyonya Maria Derlina Boru Damanik sektor Walu ima di parmoding ni Amang Harjon Sihobing. Di warta di pabotohon Harjon Sihite, mohon maaf diralat nasitong Harjon Sihobing. Tapasahat mayanon dung sidung parminggonon di pitu di jolo ni garejaon alani hupangidu hami matuhita asa di bagasan rohana tulus hita pasahat tone. Napawaluhon celengan Rp1.000 per hari untuk dana pensiun HKBP. Di pabotohon tu sude ruas ia celengan Rp1.000 per hari saleleng satahun taretong memukas yang tanggal 1 Januari 2021 saha tu 31 Desember 2021 nunga boibe tapasaha tu parhalado sektor tabe manang langsung tu kantor gereja laho pamurahon pasahaton asa upangi duhami ma di begas tabe ma tabuk kacalengani asa holan hepeng naima tapasahat gudangna Rp365.000 alai tu akan amakilala di pasu-pasuni Tuhan denggamma lubisiani tapasahat songonima tikting dihita di bagasan mingguan. Tabigema kor virtual ina narwastu.
Mari dihitasian buku de nomor 826 ayat 1 2. Damini debata na sumurung sian salut roha. Ima mengaramuti hati-hati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Barita nauli nagabe ujahan ni jamita di mingguta sadarion. Iman marguar minggu pa opaton dung Epipanias di enet ma sian Jeremia bidusada mamukama sian ayat opat sahat rodi ayat 10. Jeremia bidusada mamukama sian ayat opat sahat rodi ayat 10. Tapai hutihut ma di bagasan rohata songonon ma hatani di bata. Jadi naroma hatani Jehovah tuau madok songonon. Tagan sohujadi hodopeho di bortian nunga hutada hian ho jala tagan soruar dopeko sian apuan ni natorasmu nunga huparbadiai hian ho hupabakit ho gabe panurirang tu akka bangso. Dungi nikuma yale Tuhan Jehovah idama dakku boto makatai aina bajar dopiau. Jadi nina Jehovah mamad dokau. Unang dokko na bajar dopiau. Ay manang tu dia peho husuru ikot tu si holaho jala manang aha hutonahon tuho ikon ido hata honommu unak ko mabiyar maradopon nasida ay sayaw dodongammu paluahon ko ninna Jehovah dungi dipatol-tol Jehovah ma tanganna jala dijama pamangak
aku jalanin na Jehovah madok au. Ida ma nungasahat hulehon akahatakku tu bagasan pamanganmu. Ida ma hupabakit doho sadaryon mangaranapi akka bangso dohot akka harajaun laho mangurati dohot maniapon mangago dohot mangaluha paulihon dohot manuan. Ima sahatna didok Yesus tuhitan na martua ima naulo manangihon hatani di bata jala mangulahon di bagasan ngulu siganu pari. Hamudongan saha porsyaon di bagasan Kristus Yesus. Molo tabereng sada lapo tersurat madisi warung Ibu Pese, warung kopi Bu Pese. Baru adong ma muse rupani tersurat warung nasi Pak Pengkat. Adong ma muse rupani tak jaha warung kelontong mak hitam. Dia ma hira-hira na adong tubuh di bagasan roha do pikirata. Tu para tadok ma dabu mara kopi ni Ibu Pesekon. Tabayak koma hinatabu ni kopi sidik kalang. Tabayak koma muse rupani dabu ma idahan ni Pak Pengkaton. Tabayak koma akalupan-lupan na tahalomohon. Tabayak koma muse lengkap mara nani gadis ni mak hitam di warung kelontong naon. Hamudongan molopat dita luddo. Nah dong di pikiran na ima hebat dobah Ibu Pesekon. HP ku dengan jolma mangido asa dengan manian bentuk ni perniangguan na. Orang pingin hidungnya mancung. Asa molo adong halak. Apalagi ina-ina pesek hidungnya. Ipada kilejol mado. Ayana ni Ibu pesek doh. HP onlas di surat do warung kopi Bu pesek. Lakuma ra kopi ni Bu pesekon. Digijang nih hahurangan nih. Ketika banyak orang malu dengan keadaan fisiknya hidung pesek. Tapi ibu ini justru menyatakan di balik kekuranganku. Ada kesuksesan. Saya punya warung kopi laris manis. Ketika orang berkeinginan terlahir sempurna fisiknya. HP Pak Pengkaton nabengkok si majujakna. Hubayak koma yana kota si Milmar. Si bagariang di sektor 10 Sadat memiliki kaki tak sempurna.
Ketika banyak orang malu dengan ketidaksempurnaannya, tapi Pak Pengkat justru menuliskan nama warungnya, warung nasi Pak Pengkat. Dia ingin mengatakan, di tengah kakiku yang pengkat, di tengah kekuranganku, aku justru memiliki kesuksesan. Laris, manis, warung nasiku. Siapa sih orang yang tidak ingin memiliki kulit putih? Sehingga ketika ada orang berkulit hitam cenderung diolok. Ai boruni sibirongi doho. Tapi lihatlah rusa borusi mamora. Tak pernah dia merasa minder. Walau dia sering dikatakan hei birong. Tapi di balik kebirongannya dia punya nilai yang hebat. Melalui jentik jarinya kita bisa bernyanyi. Melalui mak hitam dia mendapatkan kesuksesan bisnis warung kelontongnya hidup dan dia bisa kaya hamudongan. Si Jeremia uju di jauh de bata ibana ala di pabakit ibana gabe panurirang macua do si Jeremia pola di do ale Tuhan Jehovah ida ma dakku boto makatai aina bajar do piau Tuhan lu kan tahu gue muda kagak bisa bicara. Ale Roma Tuhan unang do songoni. Di balik ni hahurangami, di balik ni hagaleomi, nunga hutodo hiakko. Jangankan waktu kau belum terlahir. Tagan so adong dopeko dibortian ni inungmu. Kau sudah kupilih. Jangankan kau belum lahir, sebelum ibumu hamil pun kau sudah kupilih. Buidora molot neng tapabagas. Sebelum papa dan mamamu pun menikah. Hope ngahutodo. Masih mau mengelak. Ipabagas di batamu se. Tagan so seorang dope bapakmu dohot omakmu. Hope nu ngahutodo. Masih mau mengelak. Hamudongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Jo hala Kristus. Babal gabal gaon hagaleon na. Babal gabal gaon hahurangan na. Hirana holan dirina do. Patauhon ibana boy mulaulahon. Melomangi hutan tafsirannya aka para teolog umur 10 lalu 120 mak si Jeremia uju di jauh gabe panurirang. Ya masih tergolong muda dan tak tahu apa-apa. Alai molo taluas do de batamian dihita diholak kolang ninaso binotomi diholak kolang ninaso adong na binotomi diholak kolang ni hagaliomi diholak kolang ni hapogosomi. Tuhan bisa membuatmu menjadi orang yang hebat. Ala lima hamudongan didok di bata tu si Jeremia unang do
na bajar dope au. Na penting tu dia ho husuru lao. Tengok masih Jona, isuru do lao tu Ninive dangono. Lari bana manghuton kapal. Alelas idang gur kodoi bana tu laut. Adong ma ihan ibodu ma yuta hobma muse tu pantai. Ikol lao do tu Ninive. Unak ko mabiyar. Mararupon manangisepe. Na penting aha na huhatahon imahatahon. Unang tabay, unang orui. Hamudongan na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Tutur pukop peneng paingotok kita dangadong jolma nasikop di Portibion. Tak ada manusia yang sempurna. Ale amang, ale inang, unang nipihon parumaimu, jolma nasikop, jolma na sempurna. Hei anakku, kalau kau mau cari istri, papa dan mamamu ingin parumain yang hebat. Seperti apa? Menurutmu hebat? Pasti tak ketemu. Boru hasian holakodo boruku. Mula merdong aku tu sada bawa pilih na jago dah. Seperti apa konsepmu na jago? Tak ada yang jago. Molo na sempurna lo di roham. Tak ketemu habodongan. Ima naneng dohonon ni depa tak ada yang sempurna. Alai ala molo olo ho husuru ditangi hoko hataku las disido ho gabi hebat. Ala lima habodongan tado ma tu anak tak anaha lului ma naneng gabi parumeuku nama biar martuhan na teh. Ale boru hasian lului mana gabe helaku na mabiar tutuhan na teh. Unang pula do tu anak mi aku ingin parumeuku tamatan UGM. Unang pula do tu borutai aku ingin boruku tamatan dari ITB. Adong do ruasu tamat ITB cum laude. Ale holan nomor dalan dolan di pinggir dalan ala ritik. Adong do takas da huboto tamat Universitas Indonesia. Nilainya bagus, kagak ada apa-apa. Jala adong do na tamatan Universitas Tapanuli Utara. Di pinggir ni kota si borong-borong. Hebat karejona hamudongan. Turpukon nemat dok. Aku do namar suruho. Asa mau lo lulus pegelek tu PTN. Tak perlu sakit hati. Dok matu gelek tahun. Di dia pehot kuliah. Bangido Tuhan mamasu-masuho. Gabe hebat doho. Adong dotong ruas nih HKPP Cipaing Cilangkap dia hanya tamatan universitas swasta tak ternama di Jakarta. Tapi kerjanya di Bank Indonesia. Amudongan. Nani dok nih si Jeremia Tuhan aku masih muda. Kagak tahu apa-apa. Jangan bicara seperti itu Jeremia. Hirai-hirai mana di don Tuhan. Au do nama do mano do au do nama milito hudongane peho nakko mabiar tema ni minggutta sadarion maddo di jauh laho makaholongi dipanggil untuk mengasihi hamudongan
Di jauh debata si Jeremia dakkolan sekaligus makatao nahatan ni debata alay di balik ni nang dohonon ni debata Jeremia marhite parsuruokku tuho nang dohonokku asa diboto bangsoy na holong do rohakku tuho asa molo di hata hokope hatakku dang di orui ho dang ditabay ho. Ima tadda na holog ko tubang soy jala au pe holong do tubang soy. Asa molo horas pe padita luddu marjamita adok kalak madok patik-patik memang ido to na ni Tuhan tu padita luddu hatakon na tu hataon unang orui. Molo adok pe lawak na oti bahen unang las gabi marlawak ko saliling marjamita alenuain ngagodang be pidda roha do pikina ruas ngaulo mo abbe rohana mamereng jamita mabegi jamita lawak manian torus viral makka jamita ni parjamita alasay marlawahi hamudongan dido epurus emeritus bonar na 70 nga humusor be partodion ni akaruasi dang di halo mo hobbe akka parjamita na say marjamita na tikos-tikos na tikor-tikor alanima hamudongan na hinaholongan di jo jalabur hat mahita lako makaholongi manang nay sepe na laing jupangata unang hita mabir hamudongan. Anon launching tahun kesehatian. Berengot tama logo ni tahun kesehatian. Ditikin na jeppe. Latihon mamusepan ni tia tahun kesehatian. Dia ma naneng dohonon na di kesehatian ni. Ati tung nga har parsauran niya ka rumah tangga hinorkon ni pandemi COVID-19 on. Ate nasohya berak marminggu ama dohot ina molo marminggu bedang lomo berohana say sarupa jomna. Jam 3 homa olom 30 atau ngau pukul sia ma. Jam 3 homa jam sia atau ngau olom 30 ma. Bapakna, mamakna, anakna asing-asing. Merhiti tahun kesehatianon, epurus HKBP neng menguji asarap majo masih haholongan. Alani adong mandon program sehali seminggu mulai Februari rak merminggu ma akan nasari ipe. Namanya adalah Minggu Keluarga. Sabangku ma amatay, sabangku ma inatay. Mololi mageleng na las disima sudi marjojor asing majo mulu daw dang be di Jakarta manang dang sa ruas dang sa huria be. Mulu boy las di jauh na di Katulikan na di GPI baan rak majo hita ba minggu depan tahun keluarga. Tahun Minggu Keluarga, manang bulan keluarga, tahun kesehatian. Ayo hamudongan. Ini perjuangan, tapi ini semua dalam rangka pajauan ni Tuhan tuau. Ale ludu. Nunga hujau ho gabi amat tani sinelli borusi tanggang. Patuduhon atong kesehatianmu. Unakulan marminggu ho holan ditiki marjamita mo lepas dang marjamita ho kudul joho nang gua pala sahali sabulan dilabung ni si Nelly. Ale Nelly buru si tanggang nung hujau ho gabi amat gabi ripe ni si Ludo patudu hojo jalan do tupad ditay marminggu majo tikiso marjamita asarap hudul. So ngorei mas sudah hita. Ali Nimrod si majutak.
Nunga hujau ho gabe amat tani boru hutauruk dak pi ngok guarni inangon. Kada do. Ijo hita sudi ganup sada-sada kamu dongan. Nunga hujau ho nako landi tiki na tarpasu-pasu nolo do ho nolo do au. Hale holan ditiki duk koni pa. Coba tiap kita jampi go ho. Kanu ka habe edde ho madiau au di ho. Hah ya mang tabune di. Hale holan dedde kadido. Hamu dongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Jangan pernah kita menolak panggilan Tuhan. Molo dalam waktu saminggon ro padita, ludu, padita, tumanggor, dosi tua. Madapaton hita amang, inang. Hupilit kami hamu gabi panitia tahun kesehatian. Agu jo, kanido. Songon si Jeremia nakin, agu Tuhan, agu si Tuhan ini, agu padita nami, sobaku mak, sibuk kia nau. Weta he, adong deruason mamuk yasian haposoon na, saya terus sibuk, sibuk karejo, dung lemah tua, sibuk marorot. Anak dung lemah tua muse sibuk marorot pahoppo. Duk pe sahat tu pondok rangon dang be sibuk. Kamu dongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Ise halak na pabalga-balgahon kesibukan na. Ise halak na pabalga-balgahon hahurangan na. Paditan nami, situan nami. Gue kagak punya pengalaman. Aku tak mau. Siapa yang membesar-besarkan kekurangan, hagaleon, kesibukan, berarti kau meniadakan Tuhan dalam hidupmu. Daktar baheko, moloholan dirim do di pangasahoko. Ompa naneng dohonan ni Tuhan, kau sudah kupilih, kau kuutus, ada aku. Alani amu dongan, siap-siap mahita. Moloro padita manang situa mandelpo kita madapoto kita bedo panitia ma hamu itu ringot tamu majami tahun. Siapa yang menolak dengan alasan kelemahan, kekurangan, kesibukan, berarti dalam dirimu, dalam hidupmu tak ada Tuhan. Omma hamu dongan ikon barani padita ludu mantokon alat Tuhan do mantok nang tus Yeremia hatahon nahu hatahon alani ma hamu dongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Ayo kita harus menjadi pemberani karena ada Tuhan di tengah-tengah kita. Jangan tunggu kita menjadi sempurna karena tak mungkin sempurna. Ingat tamu ma nama bahalu nasian sarfati song dia anak. Ada holan topung sago makdohot mia otik. Alay Roma Nabi Eli matapoton napugoson. Ido ma Eli pugos doau. Jelma na go haurangan doau. Haru tugelek ku pe pas-pasat doon. Tuau pe dangadong. Hape rohomu se mangido. Tuau. Molo tapahin rupa di drama na. Tapahin mu se kalimat na. Banyak orang kaya di sekitarku Eli. Kenapa lu datang ke gue yang penuh dengan kekurangan makanan? Elisi Eli maddo aupe kuboto do go nama mora di son nego lepanna idahanna. Alek kutu hodo audito do Tuhan. Holan di do Tuhan. Pitor hehe ibanasian hapogoson nai.
Itari lawas Tuhan mian di bagasan dirina. Iyolah topung nasanggo maki. Dohot mia nasautiki. Gabe mangan nasida. Dakolan sadari. Las dohot do marsogot haduan. Itulah tanda-tanda orang kalau mau hidup bersama dengan Tuhan. Asa mau lo takang pegelek tak. Asa mau lo didok halap pe hurang ajar gelek tak. Unang taluas idudoni hatak kangon ni gelek tai hita. Semangat tak bertuhan ikon tetap madodoni nasida. Jangan berikan kesempatan kita ikut terpuruk. Kita harus katakan bersama Tuhan, aku bisa. Hamudongan. Ala di ima hamudongan, nahina holongan di bagasan Kristus. Moholo hubereng ditiktingon. Celengan dana pensiun. 242 kakak dope. Ipe ngadong disi anak boru. Alang akarejo ibana ilehon. Nang pe bapak na do omak na dang dope. Mula binereng sian berits niyon. Hape adong dope na sotar surak di son. 717 kakak ruas tak. Hei yang 515 kakak, kemana kau? Mungkin kau mendengarkan khotbah ini dari live streaming. Hei, kemana kalian? Di jauh di batahi tak. Maka holongi. Haholongi ma akka parjamita. Nah ia mengula di HKBP. Adong dong aku padita ngamau dengi bana. 5 tahun na salpu. 250.000 mak. Ijaloy natay sa tusunari. Patuk mah HP gabi parengge-rengge ibana. Amma naneng patureon ni HKBP marhiti opui. Dicoba makke heya karuas. Memperbaiki 148 M. Tang mungkin ni nacol mah. HP mungkin do. Lu ngelobi 100 M. Oti nari nama. Ludu. Sogon naswadong dope. Sian HKBP cipayung celangkap. Nina opu itu au marhite WhatsApp. Sabar rupung. Hatop adong na niaduna. Lebat adong na pinay mana. Ay celengan duh baik kami upung. 1.000 sadari. Terhitung sejak 1 Januari. Sampai 31 Desember. Anope mulai Januari. Baru baik pasatak keruasi. Mantap. Inna upungi. Tabereng mak. Mantak do manang daung kan itu. Molo huriana asing. Merpilihan 2 hala hisa bulan. Ima dipasah setiap bulan. Molo hita. Akka parhalado. Brilian cara berpikirnya. Ngego dan ngamang molo tabain celengan 1.000 per hari. Nina, wah cocok ina rohaku. Kala ni itu putar hok kamu mak celengan ni. Adong nama we atu ngama gua mang celengan nami inna au pe heran do. Wado mangalusya te. Wado perjadi nama aku celengan na. Itu kan. Tang mungkin ditakko geleg na. Alai ima hamudongan. Tole mak tunglas mago pe. Bahe mak 1.000 sadari. Hei bapak-bapak, kalau kau perokok, ternyata dana pensiunmu dibayar di bawah 365.000. Dan pas biate, mulu parisap adong do tahe sigaret na 1.000 sadari. Lobi lo? Lobi ate. Jemolo 1.000 sadari parisap 255.000 do sa tahun. Molo sampai 5.000 sigaretmu sadari, barang binoto be 3 juta tuh sigaret. Ini hanya untuk para pemberita Injil yang sudah diutus dulu. Mantan epurs di HKBPP, adong do dana pensiunna ditolu nih 1 juta. Hamudongan. Ini semua akan diperbaiki. Ayo kita terpanggil.
Molo adok kamu nuang nahudul di son di permingguan pukul 00.00 daktar surak dope guarmuna di son. Minggu naro adong manian teh. Adong mak. Udah tu pagaweta. Surak sude mulai nomor urut 1 sampai selesai. Asa habotuan. Sedo naso mangalion. Amang padita gue kagak sanggup 365.000. Atong sedia mah, gue tantang, merhiti langkatan sedia mah. 5.000 bahen, kan itu, bahen. Nah penting unang pabelga hapo gosommo. Ada Tuhan yang kemudian akan menolong. Enggo tapai madojolo hebat kita, molo tapai madojolo oke kita, molo tapai molo jolo mantap kita, molo tapai madojolo berhasil proyek ta. Nah somar Tuhan Yesus pe setuju doi. Ima hamudongan hasurungan nih namar Tuhan Yesus. Diholak kolang nih hahurangatai. Ikon barani hita hehe. Songon na dinok ni dibatatu si Yeremia. Jangan takut. Aku tahu kau muda. Aku tahu kau orang bodoh kata orang karena tak pintar bicara. Tapi aku menyertaimu. Ala lima hamudongan molohu bereng di tiktingon. Budu ta bereng hamudongan merhiti tiktingon. Tiga halak mak namanggarar di bagasan sa mingguon. Sektor sada bulus dangadong. Sektor 2 adong 5. Sektor 3 adong 4. Sektor 4 bulus dangadong. Sektor 5 bulus dangadong. Sektor 6 2. Sektor 7 6. Sektor 10 4. Sektor 10 sada alugo mamulus. Sektor 10 pe tong alugo mamulus hamudongan. HP gudang nari. Tegakah Bapak Ibu? Terus namamu tak tertulis dalam warta ini? Pendeta Lundu harus berani mengatakan ini hamudongan. Ay bahagian sian hapor syaut taron. Anon ilu manete muse. Bapak Harjon si hombing modding topu. Makatatai do pedo inatai. Baru mula kerejo amatai ala supir luar kota. Topu hacit di bagian Siwiona Etiop. Holan satu kido las disima parmateni amang Harjon si hopingi. Sektor tolupe songoni dotong. Topu modding amat tasinagai si sangga gitu nah. Ya. Topu modding. Hampir rap sarapat dope pagi-pagi. Modding topu. Dak tapo tu hamudongan. Berarti HP dang julikun marsahit posi. Kita tak tahu hamudongan alani taingot mah bican merhusa hita taingot mah. Kita dipilih, kita dipanggil untuk mengasihi, kita dipanggil untuk melakukan yang terbaik. Ololora andon gabi mula tuhuta inatta nama balu sekitar 3 minggu. Aladang adong dia tadi kon namatai itulah hidup hamudongan. Alani tung takasma marsitutu hitan don mangaleon subangan ilu manetek. Mula dibuat petuju meramba baknya matai. Halak nama ngongkosi onggoy natai daktu be ay song dia diana alani isa hari dohonokku terjauh dohita lahu makaholongi obertu temon sahalion pilih manobalga nadong di dompet me hamudongan. Waduh mang habis ini kami mau makan bakso atam majo sudah hati majo namar baksoi hamudongan kan itu. Neng tu lapo agung hami agun mo amang. Dak pide lapo agungi.
tanggal 6 Februari adong do PDC. Hamu dongan. Amang pendeta ini ya harus berani mengkhotbahkan seperti itu. Karena kebetulan topiknya kau dipanggil untuk mengasihi. Kita dipanggil untuk mengasihi. Ala 5, hamu dongan tetap semangat. Dalam hidup ini sekalipun penderitaan itu terus bertubi-tubi datang, tetap semangat. Ada Tuhan. Mersogok dangadong be pohon natalon. Ngahar-har bion. Sudah akka aksesoris natalon ngahar-har bion mersogot. Ate tungadok siak kita di son. Nga 2 bulan jong pohon natalon. Lak sohya manggobbar ko. Di samping ni pohon natalon. Yamang asin ni rohaya teh. Danggebe jago potom di puncak. Danggebe jago potom di jolo ni Monas. Danggebe jago potom di jolo ni Manang Nadia pe. Hape ya pohon natalon jong mo 2 bulan. Lano kon. Ate natarpai madoy bana. Si Nimrod si Majuta dakya do pe marpoto. Ate na didok do. Si Sutris na marpaung ate na sohya do. Hamudongan mersugo ngarupa bion. Putobot di samping ape ngasongoni. Hape say marlarohi tatu toilet. Tapa sabu-sabu putoboti. Hape tersurat do. Selamat hari Natal dan tahun baru. Sangahom man non merputo ati. Alaw nang pula marsiranggut tidak sabar hamudongan. Mersugo ngarupa bion. Hamudongan itu menyemangati kita. Mula tabereng 3 bulan lagi berfoto kita di pudi. Gaba-gaba. Itertengok mak. Gaba-gaba macai uli rupamu. Marhilo-kilong. Kan enak. Gue nih berfoto. Unang atong lalap holan na diki di puncaki. Manang na ditiki di Joloni Senayan City. Manang na tiki di Taman Mini. Aku ya mang. Adong museum budak tong di pudi. Ada di Taman Safari. Las omma. Na paling diutamakan hamudongan. Pohon Natal ini juga menyemangati kita. Dang naneng dohonon dang buah kita manggobar ni na asing. Alay pasayakku jong pohon Natalon. Ate adong dotong sian situa di satong dakya manggobar. Kita manggobar man non. Bila perlu rapak kita. Kan itu. Hamudongan ini menyemangati ini. Bahwa Tuhan ada selalu bersama-sama dengan kita. Sorimago pandemi COVID-19. Ngahehebe muse. Saya taripu do ngamodem jalan mate. Ay nga nagsilong. Hape ngahehebe. 10.155 na positif dalam 24 jam terakhir. Ay saya update day. Sebelumnya 9.905. Sebelumnya lagi 8.678. Hamudongan terus martaba. Jala satu ngasih ni penduduk di Jakarta do. Dakta boto terjadikah gelombang ketiga? Pitu maruas ni HKBP Cipayung Cilangkap na terpapar COVID. Sian bilangan ribuan ni. Unang odingi hamu molo terpapar geleng mo. Unang tabunihok kamu molo terpapar naturasmu pabuwa tu parhalado. Ya saya pabuwa hamu tu paditaresot langsung. Unak songon gelombang kedua ipasip-sip. Duk kabotuan neng pasaton di huria mahape vitamin. Etor au ba? Ina. Sorry. No way. Kan. Unang ala adong panggat ni vitamin C gabe ipabuwa be. Hamudongan tangiyang do na perlu. Kan do. Tangiyang do na perlu hamudongan. Harus seperti itu. Situa manahan shopping itor hukontak do tiki ai borumuna hape te do papuno oh do ba amang. Itor na kan. Adong do halak ngani kontak daong inna do. Daong. Ale antigen sudah positif. Oh lamang PCR jo inna mo say. Agu jo. Tak mau diumumkan. Padahal tangiyang di. Kan itu, jadi unang pola tabudok kamu teh. Itu juga dalam rangka mengasihi. Karena topik ini, kita dijauh maka holongi. Isa na isa pa buni-buni kon na COVID, nah berarti lang dihaholongi halak. Kembali lagi hamudongan, ayo semangat.
Martuhan, katakan kepada siapapun, ada Tuhan bersamaku. Oleh karenanya walaupun aku ada kekurangan, aku akan dimampukan oleh Tuhan. Amin. Mulai tema Tuhan di pasat rohan kami didingkan di basam natakas supaya itu tami di pala apala di tikyon. Dihaholongi hodo kami Tuhan nang pegok hakurangan nami. Si pahata sahira na suguro ham. Hape marhite turpu jami tahun tung takas do. Dihaholongi ho si Jeremia nang pegok hakurangan. Bahkan mungkin halak madok naoto ay so diboto makatai. Alay ala nunga dituduh ho. Jala olo si Jeremia macalo panudo ummi. Gabi hebat ma ibana. Habi pe Tuhan. Songonima. Unang BHP hupa belga-belga hami hahurangan nami. Unang BHP hupa belga-belga hami sahid nami. Unang BHP hupa belga-belga hami kesibukan nami. Unang BHP hupa belga-belga hami molope di do hala hoto hami. Di balik ni hagaliyon hahurangan haoto untung dia pi. Molo rap dohot hami hebat do hami. Alanima Tuhan. Patau mahami medalani ari-ari nami. Paingot mahami Tuhan nunga di jauh hami. Nunga di tuduh hami. Lahu maka holongi. Humaliang. Tuhan di bata. Kupasat hami ma Tuhan tuho akan namar sakit. Pasu-pasu obat na pinakedok na pinangan na. Pasu-pasu asa dapat hamaluman. Pasu-pasu ma Tuhan. Akar ruas di huriam na tongon gali. Daging na. Nang todina. Pergugui Tuhan. Jama. Songon pajamam tu si Jeremia. Pasu-pasu Tuhan akan namarsak. Akan nampel dili. Apuli na sida. Pasu-pasu Tuhan akan napatah semangat. Lekon pakirimon na mangulu. Tuhan di bata. Upasatami presiden nami Bapak Joko Widodo. Dakdagamon somarsa ibana Tuhan. Hinorkon ni sore mago pandemi COVID-19 non. Apala tepu di bagasan sa minggon. Pitor digitjang ni 10.000 na positif dalam waktu 24 jam. Alani. Leon habisuhon tu presiden nami. Asa hapet Tuhan na nang putusonon na sadok berokat may siyan ho. Songoni nang amang Jenderal Purnawirawan Luhut Bicar Panjaitan. Ketua PPKM khusus na Jawa Bali. Patawi ba na terus Tuhan nang berkoordinasi tuak kepimpinan daerah. Asarap mabahen akaulaon dalam rangka manggotap mata rantai virus corona. Tuhan, ate tung marsugot adong pengumuman sian pamarenta taringo tu level ni PPKM-on. Malutung gabi di patibo pel status level ni PPKM. Ate tung las gabi lockdown ma Tuhan per mingguan dang buy. Marminggu di gereja online ma alak akasikola pe nunga gudang bena offline. Ate tung i Tuhan. Sadok unang loas hami marasak. Di jabun hami pe didongani hodo hami. Alani Tuhan. Hupasat hami matuho. Asa patau mahami secara khusus ruas nih HKBP Cipayung Cilangkapon. Rap mahami Tuhan disiplin dinamangulahon protokol kesehatan memakai masker. Merburi tangan. Dangjo masih jalangan. Si pata gabe hupa jolo hami Tuhan hagiot ni daging nami. Pitor neng masih jalangan kami. Itarekon padita tangan na. HP nunga maralo tu haputusan pamareta gabi masih jalangan. Tuhan di bata. Kupasat hami matuho. Asa ho ma madungani hami. Sude portidion pasu-pasu. Negara tetangga pe Tuhan Malaysia nunga digejang ni 5.000 positif 24 jam terakhir. HP 20 juta dok. Penduduk nasida do umotik. Sian penduduk Indonesia 270 juta Tuhan.
pasu-pasu ma hami sudi. Anon pasahaton nami ma Tuhan sumbangan sikat ilu manetek tu inang boru damanik topu gabi mabalu inangi takas muse dangadong danak dilekon ko tunasida alani macai parir molo di hapur tibion dangadong dia anak uka maro hadop pikiran nami akan minggu pukul 0 siaon asa barani hami Tuhan pasahaton na duminggan sikat ilu manetek nami anggiat marhite Tuhan tarurupan inang boru damanik gabe didok ma ditangyang na mulihate ma Tuhan dipake ho akadongan sahuria mangurupi au aladi didok mamuse pasu-pasu mana sida na mangurupi alani Tuhan dang harugian mabain akan adinggan Tuhan hupasatabi matuho acara launching tahun kesehatian dukon hupasatabi pilihan nami anggiat marhition rap mahame Tuhan mangalehon roh hadop pikiran tu tahun kesehatian anggiat marhite arahan pimpinan ni HKBP boy hami Tuhan saruha sa pikiran nang pegudang akka ide ditongani keluarga ditongani sektor dihutongani parsahu tahun hupuci hupasanga pahami maho marhiti Yesus amin maridde mahita sian buku edde nomor 622 ayat sadaro ditulu huhut mata pasat pilihan sada A sada B ditonga pilihan sekolah minggu tu yanak kota tu pahoputa manang tu aka paramata mait tape jala pilihan paduahon ma na disiamun nami marid de mahita
mari masuk mahita tu acara launching tahun kesehatian asa resmi mardalan tahun kesehatian di Huria Kristen Batak Protestan Cipayung Cilangkap. Alali tapasada maruhata laho mangihutun acaraon. Jemaat yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus. Orientasi pelayanan HKBP tahun 2022 memanggil kita untuk hidup dalam kesehatian. Kesehatian sangat dibutuhkan untuk mewujudkan kesetiakawanan bagi gereja, masyarakat, dan bangsa. Kesehatian tersebut dijalin dan disatukan oleh kasih Kristus. Dengan demikian, setiap orang dalam persekutuan adalah teman seperjalanan menuju satu tujuan untuk melakukan kehendak Tuhan. Mampukanlah kami Tuhan, sehati, sepikir dalam kasih, satu jiwa dan satu tujuan, mewujudkan kesehatian dan kesetiakawanan bagi gereja, masyarakat, dan bangsa. Dengan mengucap syukur kepada Tuhan, maka saya melaunching pelaksanaan tahun kesehatian di HKBP Cipayung Cilangkap, Resort Cipayung Cilangkap tahun 2022. Di dalam nama Allah Bapa, Anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus. Amin. Silakan logo ditunjukkan. Inilah logo tahun kesehatian. Mulai minggu naro, adong ma logo on di setiap cover permingguan. Nuaing tabigema hatorangan taringot tu logo tahun kesehatian on. Logo dan keterangan orientasi pelayanan HKBP 2022 tahun kesehatian. Gambar dunia melambangkan visi HKBP, yaitu menjadi berkat bagi dunia. Jaring-jaring pada bola dunia melambangkan bahwa di masa pandemi ini, era digital hadir di tengah masyarakat. Kondisi ini telah membentuk pola kehidupan baru dunia, tidak terkecuali kehidupan bergereja. Di sisi lain, digitalisasi membantu kedekatan antar umat manusia. Salib berwarna ungu melambangkan bahwa kesehatian sepikir adalah suatu kesatuan yang berporos hanya kepada Yesus Kristus. Dalam pada itu, hanya Yesus Kristus sebagai pusat kesehatian. Warna ungu pada salib adalah warna kerajaan, melambangkan Yesus Kristus adalah Raja dari segala raja. Gambar tali yang melekat di salib melambangkan tali kasih Kristus yang mengikat orang percaya untuk saling mengasihi yang tidak berkesudahan bagi kita umat manusia. Gambar cahaya di salib melambangkan kasih Kristus selalu menyinari kehidupan manusia. Tulisan Filipi 2 ayat 2 merupakan tema orientasi pelayanan HKBP tahun 2022, yaitu sehati sepikir dalam satu kasih, satu jiwa, dan satu tujuan. Burung merpati melambangkan Roh Kudus yang selalu setia, sabar dan lemah lembut. Burung merpati juga melambangkan nilai-nilai pelayanan HKBP, yaitu pelayanan. Pelayanan HKBP dalam mengabarkan Injil kepada yang belum mengenal Kristus dan yang sudah menjauh dari gereja.
Tiga orang manusia melambangkan saling mendukung dalam kelebihan dan kekurangan, namun tetap dalam satu tujuan. Kaum difabel sangat perlu kita perhatikan di dalam pelayanan HKBP. Semua gereja HKBP dianjurkan agar mengutamakan kaum difabel. 8 ikon manusia memakai masker melambangkan sikap sehati, sepikir dalam satu tujuan melalui kebersamaan dan kepedulian terhadap sesama. Dalam situasi pandemi saat ini, kita dituntut untuk harus hidup berdampingan dengan pandemi COVID-19. Dari gambar tersebut, kehidupan kita diwakili oleh 8 ikon manusia yang memakai masker, yang dalam kebersamaan dan saling peduli satu dengan yang lainnya. Kita hidup dalam pengharapan bahwa kita bisa hidup melalui pandemi ini bersama-sama. 8 manusia dalam gambar tersebut juga menggambarkan kehidupan jemaat HKBP dalam menjalankan 8 misi HKBP, yaitu menjadikan murid Kristus pelaku firman. Antara lain, 1. Beribadah dan bersekutu. 2. Mendidik jemaat. 3. Mengabarkan Injil. 4. Mendoakan dan menyampaikan pesan kenabian. 5. Menggarami dan menerangi dunia. 6. Memilihkan harkat dan martabat orang kecil. 7. Kemitraan. 8. Mengembangkan penata layanan. Gambar lingkaran yang berisi 3 warna yang bertuliskan koinonia, marturia, dan diakonia melambangkan tritugas panggilan pelayanan HKBP yang merupakan wujud tahun kesehatian dalam pelayanan mulai dari pusat, distrik, resort, dan huria. Tulisan dalam pita berwarna biru melambangkan sebagai tanda pelaksanaan pelayanan di tahun 2022. Warna biru melambangkan pelayanan gereja HKBP yang berkesinambungan setiap tahun. Tulisan tahun kesehatian melambangkan sikap kebersamaan dan kepedulian di dalam persekutuan, kesaksian, dan pelayanan HKBP. Tahun kesehatian mempunyai subtema yaitu mewujudkan kesehatian dan kesetiakawanan bagi gereja, masyarakat, dan bangsa. Ima hatorangan logo minggu naro mertukar ma logo tahun pemberdayaan nadong ditikting gabe logo tahun kesehatian. Marit de mahita sian buku de nomor 120 tolu ayat sada dohot ayat tolu. Dijou Tuhani doho, Dijou donang ho, dijou do kita mabuan hati uron tu saddo portibion, Dijou do hita papatarhon holong na tusadok portibion. atong tauluy mapajowon nai
Borhat mahita di bagasan lasni roha. Di pasada olong nai, Saluhut na poseyai, natarjoto sa dapat kiringoni, sumanda ni Kristus. Tatangyak koma piliata, ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo harorwan ni saluhut silehon-lehon na dinggan duhot nasa ulibasan na mauliutos. Upasahat hami ma siyan na nilehon mi tu hami. Pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom pasu-pasu may jalar ramuti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulukon hara jaum mo dito nga to nga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruha nami marhite-hite to dim asalam hutad hami godang ni silikon-likon mi tu kami asalam gir-gir kami madop mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyaman namin na di Banua Gijang, say pinarbadia maguar mo, say Roma harajaw mo, say saut malomo ni Roham di Banua tongon-songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sa daryon hanguluan siya pari, say sama dosa nami songon panisa nami di dosa di dongan na mardusa tu kami, unang kami tugi untuk pangujunan, palua mahami siyan pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo mapasu-pasu siyan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaurkon madamena tutodim. Amin. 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 Tertib mahita karuar tetap maprokes tapasahat ma dinggan sumbangan ilu manetek. Mula ka nang manggobar ma. Selamat hari Minggu, salam sehat.